Ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче Шупашкарти Трактор тӑвакансен керменӗнче ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка иртӗ. Чӑваш Енре ӑна пӗрремӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ярмӑрккӑна республикӑри 40 ытла предприяти хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 4 пине яхӑн пушӑ ӗҫ вырӑнӗпе паллашма май пулӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе ирттернӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑркка тӗрлӗ тытӑмри ҫынсене пӗрлештерӗ. Шыракансем тӳрех темиҫе предприятипе паллашма пултарӗҫ. Ӗҫе Чӑваш Енре кӑна мар, республика тулашӗнче те тупма пулӗ. Ярмӑрккана ӗҫсӗр юлнисемпе пӗрлех пурнӑҫа улӑштарас текенсем, шкул е аслӑ вӗренӳ заведенийӗ пӗтернисем те килееҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ятарлӑ лапамсене ҫитсе курма пулӗ. Тӗслӗхрен, «Манӑн карьера» лапам вӗрентекенсене пулӑшма пултарӗ. «Манӑн услам» хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене ҫул кӑтартӗ. Тата «Раҫҫей ӗҫӗ» лапамра Чӑваш Республикин ӗҫпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартма пултарӗҫ. Ярмӑрккана аслӑ шкулсенчи экспертсене те чӗнӗҫ. Вӗсем шӑпах вӗренекенсемпе студентсене пулӑшӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен Раҫҫейри ярмӑрккин иккӗмӗш тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗнче иртӗ. Ун тӗлне «Раҫҫейри ӗҫ» порталта ятарлӑ хушӑм пулӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.